Malheureusement, j'arrive pas à prendre la cadence lorsque derrière le double. Lorsque derrière le double, il y a un petit peu plus fait, je ne sais pas jouer le tempo. Là, je vois que les nombres se défilent et se ressemblent. Évidemment, il y a un petit problème pour aller accrocher cette espèce de vitesse par rapport au pilote de la moto qui est stable.